Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Ayla at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan nga Ayla at taga Nueva Ecija. Kanayon adenggan mi dayti a drama iti YouTube channel yo. Gaputa maayayo kami adumdumngeg kadagiti nagduduma apadas wenno dagiti pakasaritaan dagiti mangtartarabay kadagiti uploads yo OFW man wenno saan nang runa dagiti kaskanya nga addamot padas na. Kunaknog na nayon latan adumdumngegak aging ga idiin singasing tigayem ko nga ipatulod ko matipadas ko barang mapagasatan a mapili a maidrama ket barang makaitadmatan itiliwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Kastoy man manang tirugina. Ayla, asino di ka na yun amang sukon kan kaalalaki? Di ngay dangkaw kan gwapo. Ah, ni Rafael day Jeffren. Isungay day bagbagakan ka agar-aram kanya. Ah, day gayam. Kasla natak ng mata lalaki. Kasla seryoso kan ka. Nabayag kayo ka din nga gamam mo? Nabayag mo't masitan. Iso na adal konti ka bapalin na. Nasingpot mat. Nasayaat mat nga rod no kasta. Naskan lang nga nasingpot.
Tano saan? Umunak amang ibaga at di mo aklunan. Sika talaga, MJ. Inya maamom ka din kadagiti dadakkel mo. Saan pa? Tadyak pa'y mo tinaklon. Ngam apaman ada kamin, iyam amok tong kadakwada. Ngam, medyo ada amak ko. Amo mati kina istrikto da mamakan papa. Nga masapul amayam amom kadakwada no nobyum ton. Narigrigat no sabali pa yatao ti pakaamwanda nga dagaya man nobyum. Wan nga rod, nga mabutengak iti agbalin a reaksyon da no makita da ni Rafael. Kabaulam day ta. Basta ipakita mo't ni Rafael, seryoso kan ka. Kan nasaya at tipanggap na. Agyaman ak MJ. Sapay ko mga rod tagbalin a nasaya at ti amin. Namnamaam day ta. Basta think positive, friend. Agyaman ak manan, MJ. Anytime, Ayla. Kabaulam day ta. Kumusta mati trabaho, Ayla? Ayos ka di matlain. Wan papa, okay mati trabaho. Ada ka din agar-aram kan ka, iha? Ha? Ay, awan pa'y mama. Siguraduam lang, Ayla. No adaman, nas ka na nasaya at tao. Kun kabagalan na ngay paay ti amin, ama ipapaaymikan ka. Kanas kan a responsable kun mapagtalkan. Wan, amok day ta mama. Kakaisuna nga anak da ka, iha. Saan mo kaya ta masakitan kan tulaan? Maawatak papa. Iso nga rod analabas ti kinaprotective yung kanyak. Siyempre, napatag ka kada kami. Iso kaya't may responsable mat ti lalaki ama tumpungam. Agyaman nagtapinatgam ti awis ko kan Kayla. Naragsakak takadwa kay ta. Uray siya, naragsakak mo ta nakita ka manan, Rafael. Sapay ko ma, tasaan ka maumakanyak. Iti kanay na pa nang idardarirag ko itayat ko kan ka. Saan to, Apolos? Manipod na gamamuta. Nakita kon ti kinasingpet kan kinataknang mo. Awan makunakan ka, Rafael. May saka na saya at atao. Agyaman na Kayla. Kat sapay la kumatay ka nakitigundaway. Agbalin na pasit ti biyag mo. Diyak kumapay kayat ti makirelasyon. Tana istrikto da mamakan papa. Diyak mat kaya tapaluspusan ti may sa anatak ng alalaki. Akaskan ka. Ha? Kaya't asawon day ta. Aklo namon ti panagayat ko, Ayla? Wan, Rafael. Oh. Nabayag mat basitan nga da marikrik nakparakan ka. Katsapay ko matadikan to agbaliw. Sikati umuna ang nobyo, Rafael. Agyaman na Ayla. Ikarikadikan to agbabawi iti panangaklon mo kanyak. Ay ayatan ka unay-unay. Kat nakasagana ka mang ipanagnak dayta iti orasino. Namnamaak na ita akarim, Rafael. Sapay ko ma, tauray anya ti mapaspasamak. Dinak to ibati, wano talikodan. Yang ka nagawid, Ayla. Kung nasino dyan ang itulot kan ka? Gayam ko, papa. Nagkikita kami namin nga gagayam itay.
Isa medyo naladawak ang nakaawid. Apay nga ro na di mo pinastrak. Kaslay tayo nakita na jagayim mo. May saday-jay kadagiti gagayam ko, Papa. Ay la, iha. Mga tadyak kaya tamarabrabian ka nga gawid. Ta delikado itan ti panawan. Pasensya kayon, Papa. Saan ton ang maulit? Rumbaglaan. Saan may kayat nga dadakas ang mapasamakan ka? Maawatak, Papa. Ken siguradum lang ang nasaya at dagiti gagayim mo. Uwan, Papa. Nasisingpat dagiti gagayam ko. Di kay agdanag. Mala, ikagpalisan. Agururay ni Inday ang mga isagana iti pangrabiyam. Uwan, Papa. Gapos siguro tagmay may saak nga anak. Istrikto dagiti dadakkel ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Ngam oray no kasta, maawatak ida. Taamok at ipagimbagak matlaang ti pampanunutan da. Isu nga daamak ko amang ipudno kadakwada nga addan nobyok. Mano abulan maten nga agayan ayat kami ken ni Rafael. Ngam awan pay pulos kirad ko amang yam amukan kuana kadagiti dadakkel ko. Nasingpot ni Rafael kan adamot na talgad at trabaho na. Isu na laang tamabutengak amangan no anyan to ti reaksyon dagiti dadakkel ko no maamuan da nga addan nobyok. Banag apakariribukak unay manang Emmy. Ayla, kumusta? Anya nga iti madamag? MJ, ada ibagakan ka. Oh, anya da ita? Amo mata na bayag kami nga agayan ayat ka ni Rafael. Apay nga tanga aging ga ita. Awan na pulos kirad ko amang yam amukan ko na kadagiti dadakkel ko. Anya? Kayat mo sawan. Aging ga ita. Di da pa'y amo nga danubium? Saan pa'y nga rod? Mababainak pa'y kat din ka ni Rafael. Amang ano panunutan na nga ibain ko kadagiti dadakkel ko. Apay, anya-ayati ko na ni Rafael. Awan mo't kat diti dakdakamatan na. Amang anur-urayan na laang ti panangyam amukan ko na kada papakan mama. Ngamin, siyak, amamuda ko ni Jabalayda. Matlagayam, apay di mo padasan. Madlaw ko kat, seryoso kan ka ni Rafael. Iso adi ka nga rod agamak, amang iyam amukan ko na kadamamakan papaham. MJ, amok ti adda dita panunot mo, Ayla. Amangan no di da magusto ni Rafael, gaputa saan abak nang akas kada kayo. Ayla, saan ati estado ti biyag ti pangibasaran itinapudno panagayat? Panagkunam, maaklon da nga ta ni Rafael? Oray man di da maaklon, adakan kang agdesisyon. Ngamin, sika ti pudno ang makaamam mo iti kinatao ti nobyom. Si kanto ti makidenlakan ko ana. No di da maaklon, di ilaban mo ti ayan-ayat siya adwa. Agyaman na kiti dayta ka panunutan, friend. O sige, kasaritak ni Rafael, tapag sagana akon. Iyam amukton kada mamakan, papa. Rafael, aday bagakan ka. Oh, anya day Tayla.
Ada ka di parikot? Amo ka nabayagan nga urayam da iti akanito. Kinagpayso na, mababain akon kan ka. Taaging ga ita, di ka pa inyam amo ka dagiti dadakkel ko. Dayta ka di kagdanag. Sa anak mo't ni Agapura, no saan ka pa nakasagana. Makauray ak Ayla. Agyaman ak Rafael. Napanunot ko apanawanan tapno maamuan dagiti dadakkel ko nga adan nobyok. Iso akayat kan nga iyam amo kadakwada. Di kagdanag. Aramidag ti amin. Tapno magustuhan tak dagiti dadakkel mo. Istrikto da ngamin. Iso a medyo ada amak ko. Kan italaang nga dayam amo kadakwada an nobyok. Sapay ko matagbalin nga okay ti amin. Kabagilan ta daytoy. Basta agtalik ka kanya. Daktal ti panagtalag ko kan ka Rafael. Medyo adalabutang ko. Maipapaniti agbalin a reaksyon da. Nung iyam amo kan kadakwada. Maawatak na nyaman tagbalin na reaksyon da. Basta di mo liplipatan nga ayatin ka unay-unay. Di kan tupulos panawan, Ayla. Roberto, si mangpatmat gaya man da amiga Silvia manipo di Estados Unidos. Kastaya, kung nagnusan da pa ay matuloy nga gawin. Nakasaritak ni amiga Silvia. Nagawid da, tadan sa kano problema iti may sa negosyo da. Kastagayam. Kahit kadwada ka diti, uniko iho da ni Ivan. Sumarunun to kano ko na ni amiga. Ada kano pa'y as-asikasun na ija Amerika. Amumatan, adamot negosyo na ijay. Talaga, Billy, bakit iday diyang uping? Nasayat, nasingpat, kandasirip. Kas jay, ti kayat kong agbalin na nobyo ni Ayla. Uray siyak. Kaya't ko kumamot ni Ivan para ka ni Ayla. Kasarita tanto dagiti agasawa. Masapula pag-amamun tayo dagiti anak tayo. Sa bagay, naibagamot idin ni Silvia at talaga akayat na amaam-am mo ti anak na ni Ayla. Magusto na unay ti anak ta, Roberto. Ay kat nagsaya atan, no agin nusto dagiti anak tayo. Napintas to ti biyag ni Ayla iti din na ni Ivan no kaskasano. Masiguradok da ita. Ay, sapay ko mga rod, tagin nustuda. Kahit lumapasamak ti kasta, pagkasaran tayo idan adagos. Simbang patkamat gaya maniya. Adamat gayam sa ilim. Wan papa, iyam amok kada kayo ni Rafael. Naimbag arabi iyo, sir. Ma'am. Mama, papa, kaayan-ayat ko ni Rafael. Anya, nobyom ko na. Nobyo? Kaano pa'y, Ayla? Nabayagmatan papa. Mama, iso akayat ko nga iyam amo kada kayo. Saklaim pagarup nga dagayam nobyo. Anya ngay matitrabaho, iho. May sa ka supervisor iti may sa kumpanya, ma'am. Nasaya at nga rod no kasta. Hangam, apay nga italaang ama-amuan mi, Ayla? Pasensya kayon, mama. Amo kamin ana istrikto kayo ka ni papa. Iso nga insagana akpay ti amin. Kaya't mi ngagbalin na nasaya ti masakbayam, Ayla. Iso masapol pa yung mamamumya na imbag ni Rafael.
Papa? Maawatan kayo, sir. Nga maramidag ti amin. Tapno mapanagnagak kada kayo, anadalos ti intensyon ko iti anak yo. Rumbang lang. Sapay lakum Tadimi kayat abasakitan to ti anak mi. Ay ayatak ni Rafael, Papa. Mama, sapay ko matamaaklon nyo. Masapol ang mamamumi pa yan na imbag ni Rafael kunakmet iha. Nakasaganak, sir. Katikarik ajak to paldangan ti anak yo. Ay ayatak unay ni Ayla, sir. Ma'am. Sige, para makita. Masapol ang mamamu da kapay anaimbag. Sinango kan inaramid ko nga rod ti may sa abanag, apagamam kak unay manang Emmy. Ti panangyam amok kan ni Rafael anobyo kadagiti dadakkel ko. Aklo nakmanang, kasta unay apanagtibayok kadagidi akan ito. Tadyak mat ammo no anya ti agbalin a reaksyon dagiti dadakkel ko. Naimbaglaangan, tanasaya at mat tinagbalin at trato da iti nobyok. Napaliiw ko pa'y anasaya at mat ti panang pasangbay da ka ni Rafael. Tunggal sumarungkar iji balay. Ngam jakman amo manang, no apaya kasla at dalat na panagduadwak iti ipakpakita da ka ni Rafael. Aging gaan na amwak, no anya ti takder dagiti dadakkel ko, maipapan iti nobyok, idi kinasaritanak ti amak. Ayla, kaya't kakasarita, iha. May papanitian niya, Papa. May papaniti nobyom? Anya ti may papan ka ni Rafael, Papa. Saan niya magustuhan ka ni mamam dahil siya lalaki para kan ka? Saan na may bagay kan ka, iha? Anya? Ay ayatak ni Rafael. Agpinpinatag kami, Papa. Apay anas kan akad nga nyo adagos. Awan ti makit-kita mi anasaya ta pagbanagan ti masakbay ang miti dayjay a lalaki. Anya? Kasano ang may bagayo dayta, Papa? Ay la, para iti masakbay ang laeng ti pampanunutan mi. Katadyan na pili mi kan ni mamam aparakin ka. Anya ti kaya ti asawan, Papa? Ti anak da amiga mi a Sylvia ni Ivan. Ti kakaiso ng anak da ti kayat mi parakin ka, Ayla. Narimrimat to ti masakbayam no da kayo ka ni Ivan ti agkatuluyan. Agpada tayo iti estado ti biyag kun may sana negosyante ni Ivan ni ti abroad. Diyak lang pagaro pa maarami dyo ti kasta kanyak, Papa. Apayanas kan ada kayo ti agpili ti rombang na ayatak. Kan may sa, diyak am amo da itay bagbagayo at tao. Mamamom to iha. Takinapod nora. Sumangpeten manipod balas yung tao. Kat naiset mo tential daw pa nagkita yung iti personal. Saan? Diyak umanugot iti kayat siya mapasamak. Kunakman no ti pagimbagak ti pampanunutan nyo. Adamot panunot ko, Papa. Amok no asino ti rumbang nga ayatek. Kat isudayta ni Rafael. May bagbagam lang dayta itagapo ta isuday ayatem iti agdama. Ngamamatyak. Apama na makita kan mamamom ni Ivan. Agbaliw ton ti panunot mo kastamat sen ti reklam.
Isungag sagana ka, Ayla. Tamay sa katagi tuwing aldaw. Ang kita kin nagamamo kayunton kan ni Ivan. Rafael? Ha? Anya ti aramidam dito iti kasto yung oras, Ayla. Ala, sumark ka. Agyaman na, Rafael. Apay, da ka di daki sa napasamak. Apay ngay may ka dito iti dis oras ti rabi. Nagbiyahe da mamakan papa. Napanda iti hasyenda ti gayam da asimangpat manipod abroad. Agbakasyon da kano iti sumagmamanong aldaw. Ket? Kinasarita da sakbay apimanaw da. Rafael, saan da ka kano akayat apara kanyak? Ti kano anak ti gayam da ti kayat da nga agbalin nga asawak. Dahita ka di lang ti makagapo na apay nga imay ka ditoy? Ha? Saan ka kadi madanagan iti kayat da mapasamak, Rafael? Kayat da ta pagsinaan. Iso apimanawak iti balay. Ayla, kaganga itinaganak ti kasta. Nang runak at baknang kayo. Kaya't da kapadpadayo iti estado ti makaasawakan ka. Iso nga rod adjakon kayat ti agawid. Agtaraitan, Rafael. Ayla, saan na masulbar day ta aparikot mo? Nunayunam iti sabali pa'y aparikot. Saan na ti panagtaray ta ti solusyon iti day ta problemam? No kasta, di mo kayat nagtaray ta. Jack kayat ang nakarkaro aguraan data dagiti naganakken ka, Ayla. Tinapudno pa nagayat ta iti tunggal maysa. Iso day ta ti solusyon. Tauray anya tar aramiden da. No talagang awan ti umibat ka data. Saan da tanto ang mapagsina apulos? Di mo amuno anya ti kabailan da nga aramiden, Rafael. Ipatpadag ka unay, Ayla. Katdakkel di pa nagtalagkukan ka. Isungag talig ka kumamot kanyak. Katpatyan na kuma. Saan ati pa nagtaray tati solusyon iti parikot mo? No day tati desisyon mo. Di ka nga rod pilitan. Pumanawak dito balay yun. Ngam di mo namnamaan nga agsubli akpay iji balay mi. Yap, magustuhan ti desisyon ni Rafael. Kung nasuportaran na kitikayat ko mapasamak, saan mo't gayam? Umawag manen. Itay pa'y nga awag kanyak. Yak sungsubatan. Tabno, marik na namot tisa kita, marikrik na kita. Apay, ngamin nakasjay da mamakan papa. Apay, di da maklon ani Rafael ti ay ayatek. Diyak umanugot itik kaya da mapasamak ni Rafael ti ay ayatek. Islo ti kayat ko apakiasawaan ni Rafael ang iparpartak ko kay tiagmaneho. Makamuditan no sa dino ti pagturungak. Basta jakon kaya tiagawit. Hindi ba?
Hello? Siyak tinobya na. Sino ta ka di? Ha? Doktor? Anya? Apay nga da dito ospital. Anya tinapasamak kan ko ana. Diyos ko. Agyaman na kiti panangiyawag yung kanyak. Umayak di tayo tamat lang. Agyaman na nakapuot ka niya. Sa dino ti, ayan ko. Ada ka dito yung ospital, iha. Malagip ko. Ada, nakadinong parko. Bayag na agman-maneho ak. Wan iha, naimbaglakit din ta saan ka napakaruan. Nakalasat ka ni ti pagad. Saan milakit di mapakawan ti bagimi no adda napasamakan ka iha. Kasano naamoy niyo tinapasamak kanyak. Ni Rafael tinangipakaamo ka sa kami. Ni Rafael? Wan, iha. Tika ayan ayat mo. Nalukatan da dito ospital ti cellphone mo kat kinita da dagos ti kolags mo. Nagado ti miskol ni Rafael kat iso tinawagan da. Papa? Dahil ti agpaiso, Ayla. Kat di nakapinanawan na pulos dito ospital ni Rafael. Binambantayan na ka. Aging kadimtang kami kan ni mamam. Pudno amin nga imbaga ni Papa Ayla. Kat iti panagsarsari itam ibayat ti kaawan puot mo. Imbaga na kada kami kan ni Papam ti amin. Mama. Isoan na ibaga ka saan milakit di ang mapakawan ka ni Papam ti bagimi. No dadakda ka sa napasamakan ka. Taagdadata da kami ti makagapo. No apay ang nagbartag ka na disgrasya ka iha. Da kami. Pudno day ta, Ayla. Kinapudno na at dapat itirwar ti silid mo dito ospital ni Rafael. Mabit lang tapastrakak tapno makapagsarita kayo. Naimbag na nakapuot kan. Kumusta tirik na Ayla? Ada ka din na sakit? Rafael. Oh, di kagsangit Makapadakas kan ka dayta. Pakawanan nag. No din nga kumakan ka. Saan kumana pasama kanyak ti gastoy? Di mon panunutan day Ayla. Maawatan ka. Tinapatagkat na kalasat ka iti pagkad. Ay-ayatan ka unay, Ayla. Agyaman na, Rafael. Ay-ayatan ka matunay-unay. Papakan mama, amang ano pinabainan da ka. Saan?
Anya kumaga po apabayin dak ngay. Kan oray man bilang no kasta. Awanan yaman na kanyak day Ayla. Saan to apulos nga agsakit tinakam ko kadagiti dadakkel mo? Rafael! Gusto tinanggag mo. Jack to idagurayan na pulos. Agyaman ak nakasta. Kung naklakit din no sikat ipabasulan da, gapoy tinapasama kanyak. Saan ko nakmet? Kanapay ayaday tati pampanunutam. Tikit din to naram. Iso ti pa nagpaimbag mo adagos. Tapno may kalaysakan, Ayla. Rafael? Oh, apay anak lahat kayo timbagak. Di mo ka din kaya ti makikalay sa kanyak? Apay kiti nasaan? Awanan ti ngam-ngam, Ayla. Ngamin, awanan ti rumba nga pagdanagan ta. Nakasarita kung dagiti dadakkel mo, may papan iti day ta abanag. Anya? Kat gapo kano tadi ka kinunsintir iti daw mo nga agtaray talaangan. Gapo iti kayat da kumama pasamak. Napanagnagan da kano ti kinaimbag ko a tao. Rafael? Kat nagbaliw namin pinsan ti panirikanda. Iso asaan da tanalapdan pa iti ayan-ayat Ayla. Kat pamanagnak da iti agundaway nga impaay da kadata. Tapno makapagsarita ta adatalaan. Agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay. Tanagbaliw ti panunot dagiti dadakkel ko. Imbagak matangan ka, Ayla. Tinalao sa panagayat ta iti tunggal may sa tagbalin akalasag ta. Itanyaman na panubok adumtang iti relasyon ta. Isong agpaimbag ka na? Tapaman niya agimbag ka. Ikalay sa kamutin adagos. Biyag ko. When Rafael, agpaimbaga ka dagos. Agpaimbaga, biyag ko. Kanyak manang Emmy, agpaiso ti pagsasao, nga everything happens for a reason. Tauray makuna nga awan pagimbagan ti pan naka-aksidente. Dayjay mo't apasamak tinagbalin a rason, tapno mayasidag ni Rafael tiriknana kadagiti dadakkel ko. Nagkalaysa kami nga rod kalpasan ti mano abulan, manipod na karwarak iti ospital. Kasta unay aragsak mi kan ni Rafael, tanapanagnakan mi ti kinapudno ti panagayat mi iti tunggal maysa. Gapo tanapanagnakan mo at dagiti dadakkel ko ti kinapudno ti panagayat kanyak ni Rafael. Kanadlaw dati kinasaot na amanggad para iti masakbayan mi, intalagdakan kwa na ti pan nakaimaton ti sumagmamano a negosyo mi, nga iso ti pakakumikuman mi ita nga agasawa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Ayla. Ayla, pagayam ko. Napintas man ti pakasaritaan nyo kan ni Rafael. Da kayo ti si bibiyag apam managnek, asaan apudno ti ibagbaga ti kaadwan, awalang forever. Mamati ak, anak kaipaay iti liwliwak kan inspirasyon ti pakasaritaam. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raul at taga Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras kada kayo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploadsyo apadas wenno pakasaritaan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan itinagan a Raul Manang tubuak ti Benguet. May sa padre de pamilya nga daan dua nga anak. May sa a janitor iti may sa akumpanya manang. Iso amakunak nga paghustula ang ti matmat gadak para iti inaldaw akasapulan ti pamilya. Naawi sakmet anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumnged. Kat sapay kuma, tamapagasatan, amapili, amaidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Adakon bakit? Rabiin, naladaw ka ita alakay. O ni Lena, adang amin sa ngailin ni boss iti opisina. Narigat mo tapanawa kida. Amo mo di trabaho kas janitor. Kasapulan dak no kas nga da bisita adumtang. Oh, sika ngay. Kumusta mo tinagmalam mo bakit? Itay nakapanaw kayon kadagiti ubing. Rinugyak mo ton tinaglaba. Isa analpas ko ti impalaba kanyak ni Mrs. Reyes. Siguradong orda na bambanog ka man ni Lena. Okay laang lakay. Ti importante, ag tinulong tatap no may paayta dagiti kasapulan dagiti ubing. Sapay saan pa na kompleto dagiti kasapulan dagiti anak tayo bagadalan. Sigurado nga dapay mainayon tanang rugin ti klase. Wan nga rod Nga mo kailangan dagita. Bakit? Ti importante, may pamuspusan. Tirigat na, iso ti sayang guseng nga nakadanon kanyak. Anya day taraon? Kaslada ka no interesada o gumatang dito'y daga na kay patakdaran dagiti babbalay tayo. Anya? Diyos ko. Anya ti aramidon tayo no papanawan na tayo dito eh. Diyan ka mo, Elena. Nga masapol nga agsagana tayo no mapasamak man day tang ibagbagada. Kasanon dagiti ubing? Sa dino ti pagnaadan tayo? Sapay kumaat saan pa malako day ti alugar. Maamuan tayong tupay lang no anya ti madamag may papaniti day ta. Ikararag tayo asapay kumatasaan pay. Ado ti maawanan iti pagyanan akas kada tayo no kaskasano. Kumusta kayo, Tata Tomas? Nay, si kamot gayam Raul. Nakapasyar ka man dito'y balay. Uwan, Tata. Adang amin nakadanon kanya kasayang guseng. Adan sa kano interesada o gumatang itidaga na kay patakdaran dagiti babbalay tayo. Uwan, Raul. At dagiti tao nga interesado a gumatang dito'y lugar tayo. Diyos ko, Tata. Nupod no day ta. Sa dino nga rodon ti pagnaidan mi ti pamilyak. Pagpapada tayo, Raul. Amin tayo. Awan ti pagnaidan tayo no mapapanaw tayo dito. Awan ka din ti maaramidan tayo, Tata Tomas. Pagpatulong tayo iti no asino ang mabalin tayo akamangan. Ang mamu tayo mahit nga oray kasano kabayag tayo nga agnanaad dito. At dalat tadyakon ko na ako kwada tinagsaadan dagiti balay tayo. Padasan tayo nga rito masidag ka dagiti masiknan Tata Tomas. Agtitinulong tayo na ang agnanaad dito. Kat sapay la ko ma, tay kanda tayo mo't iti konsiderasyon, gapo iti kinabayag tayo nga agnanaad dito.
Bakit? Nakasarita ko ni Tata Tomas. Kumpirmadon nga da interesada o gumatang itidaga nagsaadan dagiti balay tayo. Kasano tayo nga rodon lakay? Uray ko masaan da nga itad kada tayo to'y daga. Basta saan da tayo ko mapapanawan. Kasarita ka no ni Tata Tomas dagiti kaaruba tayo. Tapadasan da ka no ti makisarita ka dagiti masiknan. Sapay ko ma, taipaayan da tayo mo't iti konsiderasyon. Madanagan na kami para kadagiti anak ta. Awan na pulos ti amuday ti mapaspasamak. Ganti sasaadan tayo dito eh. Di kagdanag bakit? Basta kararag tayo. Dawaten tayo ti tulong ti Diyos. Amok adi na tayo baybayan. Tatang, nanang, adda kami ganyaadin ko. Nasaya at matasimangpot kayon, anak ko. Kumusta nga iti umunang aldaw yu iti pagadalan, anak ko? Okay mo, tatang. Nakita ka manin dagiti friends ko ijay school. Oras yak mat tatang. Ayun gayam, adda ka na yun na nakasapulan mi jay school, tatang. Ha? O sige, siya kunti makamo agumatang anak ko. Tapno maawit mo jay school inton bigat. Kaya't sika nga iya. Adda ka dimot na inayon nakasapulam jay school, anak ko? Adamot, tatang. Kasmut laing ken ni Manong Ryan. Sige, tagatangan amin ni nanang yu dagita kasapulan nyo. Agyaman kami, tatang. Ala, mapan kayo agpalasan. Madamdamalaang, naluton di si daan tayo. Wun, nanang. Ay, talaga narigat tagpa-eskwela itapanawin. Sapay nagngina amin na namagatang. Pudnot ako namlakay. Ngam, masapol nga ikarigatan tama itod amin nakasapulan dagiti ubing. Wana. Sana bali. Agbiro ka kiti pag sideline nak. Nukas tang awan sir ko. Isupay makatulong. Uray ko magrigrigat tayo. Basta saan akastoy ti sitwasyon tayo dito eh. Alan, di kagdanag Elena. Adda ka asi ti Diyos. Ang ti panagbiag mi manang Emmy. Aklunag ano din naktulungan ti asawak, babaan iti panaglabada na, saan nga umdas ti matmatgadak para iti pamilya mi. Nainayon pa'y ti sasaadan mi iti lugar ang nagdakpatan mi. Aklunag manang Emmy, saan mi akukwa ti daga ang nagsaadan ti balay mi. May sa daytoy nga abandoned lot ako nada. Iso nga adu kami mat ang nagbalay ditoy. Kampante kami, tamanumutan atawan nga agnanaad kami ditoy, katawan met tinagbalin a problema. Agingga iti dimtang ti panawan akunada, a mailaklako ti daga, tanagpakitan ti agtagikwa iti nagdapatan mi. Kastaunay adanag mi manang, takunada a talaga nga interesado ti gumatgatang. Pinadas mi tinakisarita kadagiti masaknan, ngam awan ti masnop asong batda kada kami. Awan nga rod tinaaramidan mi, no di ti aguray ken agkararag iti Diyos, maipapan iti sasaadan mi. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Tomas, ada ka din damag yung may papaniti ka sa saad tayo diti lugar tayo. Damag kumat nga da kanon nakagatang ditaw. Anya?
mga no iti may nga aldaw, kalat-lat na napapanawon da tayaw. Diyos ko, kasanundag iti pamilya tayo, tata. Sa dino ti papanan tayo? Nga masapul ang maamuan tayo, no pudno nga dan nakagatang iti nagsaadan dagiti balay tayaw. Awan ka din ti mabalin tayo pagkamangan, Tata Tomas? No legal ti amin apapilis da. Awan laban tayo, Raul. Malaksit kumaano ipaayan da tayo ituray sang kabasitlaeng amabalin tayo apangyakaran kadagiti balay tayaw. Tata, Mamangan no agdemolis dan kalpasan na maungpot ti pawayway nga inted da kada tayaw. kaasim at dagiti daddo mga awan papananda, Tata Tomas. Wan nga raw. Ay inton bigat mapanmisarakan di ibagbagada ang nakagatang. Masapul ang makasarita mi ita. Tapnaan mo tayo mo't ano anya tar aramiden tayo ditaw. Sapay la ko mga rod, tamaasi damot kada tayo, Tata. Kasta tilang masimang Petraul. Kasla, ada nadagsa na parikot mo. Talagang adda, Elena. Ay, isumot lagaya makasla nalpay taabagam. Anya day taaya. Ala, ibagam kanya. Bakit? Sigun ka ni Tata Tomas. Talaga ka no anagatang to'y nagsaadan dagiti balay tayo. Ha? No kasta? Mapapanaw tayo dito, Raul? Kasano tayo pa itangay? Di kagdanag bakit? At dantulat ta solusyon ti parikot tayo. Amo kasaan na tayo abay-bayan ti Diyos? Anyalangan ti ibaga dagiti anak ta. Dito idan ana ipasngay kan di makkel. Ita, naskan apanawan tayon dito alugar mo kaskasano. Basta kid daw tayo iti kaasi ti Diyos. Amok ngay paayan na tayo iti solusyon kadag ito'y sumangsang baya parikot tayo. Ngam na di mo ipadpadlaw kadag iti anak ta. Akas lang mapukpukawan tayo tinamnamawan. Maawata Raul. Jakmat kahit amatroma dagiti ubing. No maamuan da amapapanaw tayo gaya man dito eh. Elena, bakit? Nakaawat kami tinotis. Papapanahon da tayo talagang dito lugar tayo. Anya? Day tatagpay so, Elena. Inikanda tayo lang iti sumagmamanong aldaw apawayway ng agtalinag dito. Isakbay ng agdemolish da. Diyos ko, Raul. Anya teramitin tayo. Masapol nga itapay lang. Makabirok tayo niti pagkakaran tayo. Jaketa makita dagita anak tati mapasamak. Nukas pangarigan nagtalinag tayo pa dito aging gaamaong puti impaay da pawayway. Agpaisot ako nam. Saan amabalin ang maimatangan dati pa nakademolish ti balay tayo? Pampanunuto ka kasarita ni Nanang. Amangan mabalin tayo ang makipagnaid pailaan kan kuana. Total, agmay may samat iti balay. Umanugot nga ta ni Nanang, Raul. Diyan mo. Kan talaga mabainak ko makipagnaid iti balay na. Misulangan ti ultimo remedyo. Di tayo matkabalan ti agabang. Tapag gusto lang mo ti mabirbirukan ta para iti kasapulan tayo kadagiti ubing. Kasano harod nga ipalawag mo kadagiti ubing? No apay anas ka na pumanaw tayo dito eh. Makamo ditan bakit? Amo ka na saririt dagiti anak ta. Maawatan damot siguro ti amin. Masapol nga rod ang makasarita mo ni Nanang. Katsapay ko mataong manugot. Itipan nakipagnaad tayo pa'y laang kankwana.
Tata Tomas, talaga ka ding awanin ti maaramidan tayo? May panggap iti demolition order? Atay kum da papeles, ket legal ti amin a dokumento nga dakadakwada baraw. No kasta, talagang awan nga rudan maaramidan tayo. Masapol nga agbirok tayo niti pagkakaran tayo. Husto ka, Raul. Agbirbirok nga rudan dagiti daduma akaaruba tayo iti pagkakaran da. Da kayo nga'y. Pampanunutok nga ruda kasarita ni nanang ko, tata. Tama kipagnaid kami pa'y langit ibalay na. Kabayatan nga awan pa'y tinasarakan may pagkakaran. Naimbagkan ka tadagayam ni nanang mo a pagkamangam. Ngam dagiti daduma akaaruba tayo. Awan apulos ti papananda. Sa masapul nga agtrabaho da tapno adda pagbayad da iti apang no agupa da. Ay, anyamatan da iti anapasamak kada tayo, tata. Wan nga raw da Raul. Talaga narigat ti agbalin nga squatter iti bukod mo apagilian. Kinapudno naman ng Emmy, jak amo ti aramidet kadagidi akan ito. Pampanunutak namin ti mapasamak iti pamilyak. Uray kayat ko kumati agabang, saan mo't nga umdas ti matmat gadanmi iti asawa. Iso anapanunot ko akasarita ni nanang. Dayjay laangan tinapanunot ko apamuspusan, ti agkid daw iti pabor, makipagnaed kami pay laeng kankwana. Manipod ngamin ng asawa akmanang, ingkarik iti bagik, ajak makipagnaed kankwana, tajak kayat ti agbalin apadagsen kaninanang. Ngam awan nga rod tinaramidak, no saan ati makisarita iti ina. Itaman pa'y anak ka pasyar ka anak ko, kunak no nalipatan dakon. Pasensya kayo, nanang. Makumikumak namin iti trabaho kastamatan ni Elena. Nang runagat nang rugiman ng ti klase dagiti ubing. Isama sapol nga agdoble kayo, tapno damay gatang kadagiti kasapulan da iti pagadalan. Sa bagay, maawatan kayo anak ko. Nay, apay ngay asikalaang timay. Ayan ngay dagiti apu ko, kastamot ni Elena. Diyak pa'y laing kuyog ida, nanang. Ha? Ada ka din napasamak, Raul? Nanang, ada na patag-agagarak kada kayo. Ada ngamin, parikot mi. Anya dayta, ala ibagam, ang mga numakatulong ak. Talaga ada kayo lang tinamnamag ang makatulong kada kami, nanang. Nagatang kami ng tidaga. Anag saadan ti balay mi ti lugar ang nagdapatan mi. Kat papapanawon da kamin. Anya, nagatangdan ko nam. Unya rod, nanang. Isong agsapsapol kami ti pagnaadan mi. No, mabalin ko ma. Kidaw ka dito kami pa'y labalaya makipagnaed. Ay, apay kit din asaan. Imbagak mo't ngaminan idikan ka. Adito'y kayo latan. Ngam kinay kayat yu pa'y ti imadayaw. Tirigat na. Saan yu ako kwa ti dagaan nagbalayan yu? Diyak namin kaya't nagbalin kami apadagsin kada kayo, nanang. Kaya't ko talaga ti agbuko di dadan pamilyak. Maawatak ti kayat mo mapasamak anak ko. Kayat mo apanagnakan, akabailan mga isakan ti pamilyam. Gaputa si ka ti padre di pamilya. Ngam sa bali ti napasamak. Ta nagbalin kamat nga squatter anak ko. Impagarup ko ngamin na saan kami na mapatalaw ujay, nanang. Tanabayag mo na tiyempo ti panagyan mi ijay. Gayam. Kalat nga ila ko jakin kukway ti daga. Saan mi napakadaan da dya pasamak, nanang?
Katamok nga awan ti laban mi, taday gamda papeles. Ngay suda talaga takin ko ay ti daga. Mala, umay kayo agyad dito yan. Di yun urayan ti ultimatum ngayon tadakada kayo. Nalawat ti balay apag naudan nyo iti pamilyam. Agyaman nanang, kasaritak pa dagit apo ko yo. Tapno sanda amaklat, inton panawan min ti dimmak kalanda a lugar. Kumusta nga iti ipapan mo iti balay da nanang, lakay? Kasi ti sigod bakit? Madadaan latan ni nanang nga tumulong kada tayo. Agpaiso, Raul? Wen, Elena. Nasermonan nakpaikit di Tapay ka nung amin nga imadayo-tayo pa'y laeng. Kat naglawaan ka no mo't di balay apagyanan tayo. Kanti dakes na. Nagbalin tayo ka no pa'y nga squatter ko nana. Sa bagay, maawatak no apay akas deti nagbalin apangedeng mo idi nagasawatan. Nga maawatak mo ti punto ni nanang. Elena. Saan ko mamapaspasamak amin dagitoy, no dim ngagtaken ni nanang idipay. Ibaglaangan tamadadaan pa'y laang amang tulong kadata. Dahil tangar ti pagbayin na klaonay ka ni nanang. Nga mamo ka maawatan na matipanggap ko idi. Isapin manawa ki balay, apaman nga inasawa ka. Ala, agyaman ta ni nanang. Tamadadaan at tumulong. Kanagyaman tamot iti Diyos. Tadi na tayo binaybayan. Niya ngay Raul, at nakadin nasarakan niyo apagakaran niya. Adan tata, kasi tinaybaga kadi kada kayo. Mapan kami pa lang makipagnaid ka ni nanang. Nasayaat nga ron no kasta. Nang rugi na pumanaw ti daduma ka aruba tayaw. Di dan inuray ti mauding aldaw nga impaay apawayway ti nakagatang iti daga a nagtalinagdan tayaw. Takayo ngay gayam tata Tomas. Papanan nyo ngay. Umay naktusukunan di anak ko nga di probinsya. Agawid aklangan ni di probinsya, Raul. Maladingitan nagtagsisina tayong tata. Kalpasan ti mano ataw na panagnagid tayo ditoy. Isumotikid-kid daw ang tigundaway. Pagyamanan tayo langan. Nakapagnaid tayo dito iti medyo nabayag mo ta tiyempo. Nga rod kaano nga iti akariyaw? Itong sumaro na alawas tata. Kasaritak pa nga umuna dagiti anak mi. Tapno saan da amaklat iti papanaw min ditoy. Rumbang laang tapno di dan tumasdaaw, Raul. Alak tarabayan na kayo ti Diyos iti alis yaw. Agan anad kayo akanayaw kadag iti anak mao. Kastamot kada kayo tata Tomas. Aganad kayo mat. Kat sapay la kuma, tagsabat tumot lang ti dalan tayo. Kaditi bagayo kada kami ni ading ko tatang, nanang. Wan nga ron tatang, anya dayjay. Anak ko, amo ka narigat pa'y lang nga maawatan nyo ti amin, taubing kayo pa'y. Nga mapama na dumadakkel kayo, maawatan nyo tumot lang. Wan anak ko, katsapay ko maawatan nyo ti ibaga ni tatang nyo kada kayo. Iya, Ryan, ito na may alawas. Umakar tayo ni tibalay ni Lola yo. Ha? Panawan tayo ito'y balay tayo, tatang? Kasapulan, anak. Kansa na bale, tayjay matayan ni Lola yo ti umakaran tayo. Diyo ka di kayat dayjay? Makadin na tayo matlangan ni Lola yo. Kayat mi tatang? Un tatang,
Ngam sayang mo't ti balay tayo na panawan tayo. Saan tayo ngamin ako kwa, to'y nagsaadan ti balay tayo, Ryan. Kat nailakon ti talaga amakin kukwa. Isa amasapol a pumanaw tayon. Mabaling ka titikas jay, tatang? Maawatan yun to umatlaang anak ko. Ita, taramidan nyo. Tulungan nyo ni nanang nyo agimpaki katagiti gamit yo. Tapa man na maimpaki tayo amin. Mapantayin to nagnerd iti balay ni lola yo. Manak iti Diyos, tanakaradkan kayo anakadanon ditoy. Agmano ak, Lola? Uri sakmat, Lola. Kaasyan na kayo ti Diyos, apo. Nanang, agyaman kami ti panangpasang bayo kada kami. Sino kumati, ekspektaran nyo amang tulong kada kayo, no sana siyak. Talaga makaungot kada kayo, no sa bali pa ilata o tinagkamangan nyo. Pasensya kayo, nanang. Amok nga ada prinsipyo anak ko. Ngam saan akababain ti dumawat iti tulong ka dagiti naganak. Nanang. Imanugot akiti kayat ni Raul ama pasamak idi nanang. Ngam ti dakkel abidot mi. Kat ti panagyan mi iti saan mi matakukwa. Nala, saan yun apanunutan day dyan na pasamak? Mga barwanan kayo. Kat namnamain nyo asaan kayo abaybayan nang runa dagito'y apok. Agyaman kami, nanang. Amo ka nabanok kayo. Nagpaisaganak iti makan. Mabisin kayo ka din apok. Wun, Lola. Lola. Nala, umay kayo ni dya kusina. Adain sagaan nami ka ni Linda amakan asang patanyaw. Umay kayo, taagsasango tayo amangan. Gapo iti awan sarday apa nagkarkararag mi nga agasawa iti Diyos, manang Emmy, na solusyonan ti parikot mi. Nakaalis kami nga rod iti balay ni nanang. Ididamo, talagang agkad-kad tiriknak nga umasidag ka ni nanang. Tadyak kayat apati pamilya kat panunutan na pailaan. Ngampod no ti kunana, asaan apakababalawan ti dumawat iti tulong kadagiti naganak tayo. Taisuda ti madadaan at tumulong, anyaman na panubok ti dumteng kada tayo. Nagserbi eleksyon kanyak tinapasamak manang. Ita, nakasapol akon itinasaysayaat apanggadan. Uray mo't ni Elena nga asawak, adamoten permanente apanggadan na, taaddan ni nanang ang mga asikaso kadagiti anak mi, no kasta nga agtrabaho kami. Narugyan mi moten ti agurnong para iti ipatakder minto abalay, iti abay motlaeng ti balay ni nanang. Nagasatak manang, tanaadaanak iti ina akas ka ni nanang, amadadaan at tumulong no adda pakasapulan ti anak na. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Raul. Raul, pagayam ko, narigat at talaga ti sinadrat mo. Ti panagdapat yu iti daga, asaan nyo mat ako kwa? No pay kasta, dayawon ka, tanasakit man tirik nayo, nagdisnudo kayon apimanaw. Saan akas iti aramid dagiti dadduma, nga agdadata lang aruden nga awan karbanganda, isuda pay laang tinatangsit no dadduma, kat agresulta iti saan anasayaat apasamak.
Pudno ti kunam, anagasat ka anaadaan iti ina, akas kaninanang mo. Tauray pamilyado kan, at dalata nakasagana at tumulong, anyaman na panubok, ti dumteng kada kayo. Maragsa ka na, tanasayaatan ti kasasaadyo ita. Kat kadandan nayo pa yan, ti patpatgam unay nga inam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan anadin, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umuna iti amin, kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras, adanunan to'y surat ko. Ilingad nakla kumanmanang itinagan anadin, ngam dispensaram tajakon inlanad ti address ko. Dahito adrama ti kanayon adenggan dagiti dadakkel ko sipud ubingak manang. Kat kabayatan ti panagdakkel ko, nakairwamak metten adenggan dagiti padas ti biag ang maipatpatangatang iti radyo. Iso akas taunay akawa mi manang, idi saan min amang mga ganday ti adrama iti radyo. Ngem napunas amin nga iliw mi, idi nasarakan mi dayto YouTube channel yo. Kat iti dayto agundaway, jakon nagpangadwa ang mangipatulod iti padas ko. Taamok ang makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngag. Rugyak nga rudmanang ti agsalaysay, kalpasan ti panangyam amok ka ni James, akaayan-ayat ko kadagiti dadakkel ko. Naimbag ta nasapa kay taasimbang putna dain. Kunak no marabian ka manain. Saan na ka nag-overtime ita, tatang? Apay ngay nga agmay-may saka. Di nakamot intulod ni James akaayan-ayat mo. Adamin importante na panan na, tatang. Agkita da kano iti gayam na anaggapo iji lugar da iji Manila. Kasta ka day. Kinapodno na anak ko. Talaga nga inuroray ka asumangpait ta kaya't ka makasarita may papan itinobyaw. Apay, tatang? Anya ti may panggap ka ni James? Amaw, madanagan ngamin ni nanang mau. Manipod na kirelasyon ka ni James. Anya kumangay ti pakadanagan ni nanang, tatang? Anak ko, dayo laeng dito'y lugar tayo de James. Taga syudad ti Manila. Kahit saan mo pa'y unay nga amo ti kinatao na? Tatang, nasingpot ni James. Di kay mamatpati ka dagiti ibagbagada, analoko, wenopilyo, dagiti taga Manila. Ngam kasanoan nakasigurado ka kankwana, kat di mo pa'y naamamo ti pamilya na, kundi ka pa'y mo't nakadanon iti lugar da. Katrabahwak ti kasinsin ni James, tatang. Amok anasaya at da tao. Mala, basta agannad ka anak ko, Di kay agdanag, tatang. Kabaala kasalwadan ti bagik. Kat agyaman nak iti kanayon apanang tarabay yu kanya. Sigurado ka din iti desisyon mo nga agabrod? Narigat ti biyag iti balasiw taaw. When James, desidido akon. Para dahito iti masakbayan ta. Kan masakbayan ti pamilya. Ngam kabaalam nga tati trabaho ijay. Ikarigatak, James. Diyak kayat tagnanayon latan as sales lady iti mall apag trabahawak. Iso akayat ko ti makigasang gasat iji abroad. Sa bagay, adakan ka dayta.
Jakmat kahit tagbalin at ubang kadagiti arapaap mo. Di ka madanagan. Adamot nila ni akadwak ijay. Agtrabaho kami itimay sa pagtagilakwan iji Singapore. Kahera kami adwa. Katamom, adu kanumot lati kadwa mi akadaraan tayo ijay. Agpaiso? Win James, kaadwan na kanukat Pinay. Kan adumat lati customer akadaraan tayo. Ta ijay da nga aggat-gatang kadagiti ipasarabo da no agawid da diti Pilipinas. Iso kasla da kami matlaang ditoy. O sige, sikati makaam mo. Ngam naibagam ka din day tapanggap mo kadagiti dadakkal mo. Saan pa'y? Ngam amo ka maawatan dakdananang kantatang. Ipalawag ko kadakwada ti rason no apay akayat ko ti mapanagtrabaho iji Singapore. Okay. Suportaran kay tanyaman na kayat mo na din. Kasta ti kinapatag mo kanya. Tatang, ada ko may bagak kada kayo. Maipapan itian niya dayta na din. Mala, dumagag kami. No, anyaman dayta nga ibagam anak ko. Nanang, tatang, inserek na kami iti trabaho di kasinsin nila ni agayam ko. Kat naawat kami mat. Kaya't mo asawan, umakarkan iti pagtrabahwam anak ka. Wen tatang, kat sigurado adakdakkel ti sweldo iti pagalisak. Iso ang maipaay kun ti amin na kasapulan nyo. Maipaayan kayong tumutan iti nasaya at apanagbiag. Kastagayam. Ay, nagsaya at ngay, no ada na pimpinta sa pagtrabahwam anak ko. Sa dino ka di day ta apagalisam. Huwag ngagpaisaw. Iti balasiw tao nanang. Ijay Singapore. Anya? Ha? Singapore kunam na din. Agabroad ka? Uwan ko matatang. Katsapay ko matapalubusan dak. Ay, kalaat manday ta a desisyon mo anak ko. Kinapudno na. Sinigurado pa iti amin. Sakbay nga imbagak kada kayo nanang, tatang. Kat madaman ti panang ipagnami kadagiti kasapulan a papeles iti ipapan mi ijay. Alaa. Dakamutan iti husto nga edad mo anak ka. Iso asik ang tagdesisyon para iti bagay. Sa bagay, nabayagan nga amomi kan ni nanang mo at arigagay mo at talaga ti maadaan iti nasaliwanwan a panagbiag. Husto ni tatang mo anak ko. Kat saan kami nga agbalin at tubang. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo iti biag. Hello, James. Itay pingaw-awagan ka. Ngam saan ka makontak? Pasensyakan na din. At ang amin inasikasa may itigayim ko. Isa adjakon na intunaran ti cellphone ko. Kasta ka di? Ada ko makayat ko nga ipadamagkan ka. Anya dayta? Nalpas amin na papeles may amapan di Singapore. Ada pa yan aldaw ti flight me. Agpaiso? Ay na, maragsakan na kamakamoy ti dayta. Kamaudyanan na. Dimtengan ti kalkali ka gumam. Makatrabaho ka ni di abroad. Uwan nga rod, James. Medyo ata pa nagdanag ko. Ang naragsakak. Sapay la ko matagbalin to ano sayati ka sa Adyo Singapore. Sapay ko ma, James. Masapol nga aramidak na ito'y para iti masakbayan tayo. Patpatgan ka unay. Kat ikarik. Apaman ang makaurnungak. Agsubliak para kan ka. Kat sapay ko matakanayon ka asi uuray kanyak. Namnamam dayta na din. Basta agannad ka kanayon iti lugar apapanam ha? Ikarik dayta.
Sige nga, Rod. Amang ano kayat mo ti aginana? Adalo mo ti rabii. Agkita tanto laangan inton bigat. Dara paap ko para iti pamilya, kan para iti masakbayan minto ken ni James. Ingka gumaak tinag-apply iti trabaho iti balasiw taaw manang Emmy. Naawatan mo't dagiti naganak ko ti panggap ko, kastamot ni James akaayan ayat ko. Naturodak amang panaw kada tatang ken nanang, taamok nga adda ni James amang kita kadakwada. Ken naturodak met amapan agtrabaho iti sabali a pagilyan, gaputa kaduak ti gayem ko anilani. Ken kinunada kanyak, nga adu kanungwat laeng ti pada tayo a Pilipino sadyay. Agingga adimteng ti aldaw ti flight ko, manang Emmy. Tatang, agbiyahe akon ama paniji airport. Aganad kayo dito ya, kan didak pagdanagan. Aganad kamot ijay na din anak ko. Di mo liwayan ti agkararag ni Apo Diyos. Wen anak ko, kanayon da ka nga ikararag iti Diyos. Agyaman nak nanang, tatang. Kat di na kami mo't pagdanagan ditaw eh. Sana bali, tatang. Taumay na kay tusuksok nalan dito ni James. Amok adi na kayo baybayan. Agyaman kami no kasta anak ko. Amok ka narigat ti mayadayo kada kayo, nanang, tatang. Ngam ikarigatak para iti masakbayan tayo. Maawatan da ka. Nay, saan da ka na maitulod na din Amumot amarigatan kamin kaninanang mo nga agbiyahe. Maawatak, tatang. Sana bale, taitulod na kami ni James. Nasayaat nga rod no kasta. Laglagi pa manak ko. Mas importante ti salon at mo ngam ti kwarta. Di mo baybay ang tabagim ijay. Wan nanang, balunag amin dagita palagip yu kanyak. Basta kanayon kayon tong awagan. Kat patuludan kayon ton iti kwartayo. Agyaman kami na din anak ko. Kat no bilang laeng tamaadaan ka iti problemam ijay. Awagan na kami kumaadagaw suwain. Wan tatang. Nakadanon kami dito sa Singapore. Kasta ka day. Agyaman nak iti Diyos. Kahit kumusta ngay mo ti biyahe o anak? Mayat mo, tatang. Medyo adamak kong aglugan iti eroplano iti damo. Nagbayat gayam. Kan saan unay anawati-wati biyahe? Di ka nasayat no kasta. Di tapag na edan nyo ngay. Mayat ka di mutlaan. Wan, tatang.
Kat pudno ti kunada, nga ado ti katrabahuan mi apada mi matlaang a Pinoy. Tatang, nagpintas ditoy. Nasayaat nga ruto kasta na din. Sa apay lakuma, nasingpot dakin kukwa iti pagtrabahuan niyaw. Awan pagdanagan nyo, tatang. Sigun kadagiti nadanon mi ditoy, nasingpot kano ti agbalin a boss mi. Pinaginanada kami pa itangal daw, tatang. Inton bigat kami kano amang ruging agtrabaho. Alakad, agsingsingpot ka dita anak ko. Anadama ka na yun ti bagay, Juan. Wen, tatang, pakibagayon tulangan ka ni Nana nga imawagak. Juan, natin. Sige nga rodan, tatang. Umawagak tumanan. Bye! James, kumusta kan? Mailiwak unayan kan ka. Oray sakmat ana din. Oh, kumusta ti trabaho? Nasayat ka di mutlaan kan kadagiti kakadwayo dita. When James, panagrik na karod kat adak dita Pilipinas, taado ti kakadwami diti a Pinoy. Kan kaadwan kadagiti customers mi, kat dagiti turista a Pinoy, nga umay aggatang kadagiti pasarabo da. Mayat meron no kasta. Tapno saan ka am homesick? Ay, wad gayam. Ada ko makidawag kan ka, James. Oh, anya dayta na din. Mabalin ka di si kalaangan ti pangipaw itak iti kwarta dananang. Si kalaangan ti mangipan iji balay. Amangan ngamin no marigatan da, no isuda pay laang ti mapan mangala iji ili. Sige day talagayam. Agyaman nak, James. Ipatulod ko nga rod. Kan adamot ti parakan ka. Ay nanadin, saanin anas ka na ikanak pa Adamot trabaho. Okay laang. Kaya't kumat amaramanam tinagbanugak. Kat tidaduma, urnungek tapno adanto pangrugyanta inton agkalaysatan. O sige, no day tati ko nam. Ken agurnungak mat ditoy na din. Nasayaat no kasta. Urayam nga rod ti patulod ko Kat si kanton ti makaamo amang itad kadananang kantatang. Nasaya at si Mangput Kandakay. Nagapwam ayata nakabaybayag ka. Nagpakuyog kanyak ni pare Cardaw anapan ijay ilay. Ada anapan biginata ang amaaramat ititalon na. Apay aya. Naggapo dito ni James. Imay na intad ta impawit kanunin na din a kwartata. Isu ngamin tinangipawitan di anak ta. Tapno saan ta kanon abarigatan amapanpay ijay ilay. Day, nagsayatan na'y. Kung nagyaman ka kumaaba kahit tanay, dakal nga istorbo da itakan ni James. Agasam nga ita umay napay indanon dito itipaw it ni Nadain. Ay kat siyempre mo ta. Naimbaglaang tanasingpot mo ti kaayan ayat di anak ta. Rumbang laeng ta para mo't iti masakbayan dati pa nagsakripisyo ni Nadine iti abroad. Tapno nasaya at tao ti pa nagrugidang agpamilya inton nagkasardan. Wun mo't Ay, sapay lakuma, tagnanayon ti kasta galad na. Ay, nakababain pa ikit din. Nang runa kahit pagduaduan tayo didamo ni James. Impagarup ta no saan mapagtalkan. Nang runa kahit taga-syudad ti Manila. Lakay, nabayagan dayday. Kan may sa, kabarbaro laang ti relasyon da kadagidi akan ito. Isa kasayaatan no di mon panunutan pa'y. Ala, ingkakidi agpuluson tamangan tantumutan. Umawag to kanumanan ni Nadine ko na ni James.
kadagiti daddu mga OFW nga agsursurat dito YouTube channel yo manang Emmy, pinilik ti nag-abroad tapno maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilya. Kan tapno makatulong ak ni James amang isagana iti napintas a masakbayan to ti buklan mi a pamilya. Kaasi ti Diyos, nasaya at ti kasasaad ko iti ayan ko apagilyan manang. Kan mayat ti sweldok, iso ang nakaurnungak meten. Sabali pa iti maipatpatulod ko akwarta kadagiti dadakkel ko. Katap na sandan amarigatan pa'y amangirwar iti pawit ko, ni James nga rod ti pangipatpatuludak iti amin, apara iti kasapulan, dananang, ken tatang. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, nasaya at magtaimbawag ka. Kumusta ka ditan? Nasaya at mo't, Nanang. Da kayo ngay, kumusta kayon ka ni Tatang? Nagatang yo ka din dagiti agas yo? Daitang aruti damagag kumakan ka, anak ko. Awan pa'y mo tinaawat mi akwarta. Manipod idi na panabulan. Ha? Anya? Kasano nga awan? Kat impatulod kon ni James ti kwartayo idi na panabulan. Sabali pa di impatulod ko ita abulan. Karaman di tanji pagpaurnos yo di tabalay. Ha? Nukas da? Dakkel agatan ti impatulod mo, anak ko. Wala nang. Taimbaga ni Tatang itinaudi a panagsarita mi nga ipaurnos na kano day tabalay. Adok anon tinaskan a ma-repair. Iso ang nagipatuludak iti dakkel agatad, agraman di allowance yo. Kasta aya. Amang ano at damot nakakumikuman ni James. Iso asaan anak ka umay, anak ko. Kunanamot nga itod na adagos, Nanang. Kun, jak amo di nagayam inta di kwartayo idi na panabulan. Nadin. Jak mo't nagdamdamagan kan kuana tapagarupag no na itednan kasi iti aramidan na iti kalabas. Awagam tulatan saan abale ta nakabulo dun ni Tatang mo iti kumpare na. Iso ti inggatang may iti agas na. Unay mo't ni James. Sige, saan abale taawagak adagos, Nanang. James! Talagamot Rinabii ka mo nga dali bar. Wen, kaya't ko lang tag-relax. Uy! Nagpintas mo tanda tarilong? Ha? Inginaan di da klase tarilong. Ay na! Talaga sa balin ti bumakbak nang Saan mat? Talaga lang nga kaya't ko dito arilo. Nabayagan ni arapaap ko ang magatang dito Ay, pilibakan ka, James. Kasla saan ka mauawanan iti kwarta? Ibagatalangan nga ada mauawat ko a kwarta iti binulan. Malaksid pa'y siyempre iti sweldo ko iti trabaho. Isa ang magatang ko ti amin na kaya't ko agatangan. Ay na, nagswerte ka matan, James. Sika talaga. Tinasayaat, agtugaw kakit dito tadanggayan na nga ginom. Di ka agdanag. Siyak ti makaamoy ti amin na magastos ita arabi Ay, wow! Bongga! Nagswerte ak matan na nakakita kin ka ita diti ba? Sigikit din. Rugyan tan ti aginom. The
saan asungsong bata ni James ti awag ko. Idi pa'y kalman ngaw awagak ng Jack Pulos na kasarita. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Mas daawak. Apay adina na itad timpatulod ko kan kwa na akwarta dananang idi na palabas a bulan. Kunak no na itad na, tawan mo ti bagbagana. Iso ang pagarup ko no na itad nan. Katidakas na, nagpatuludak manan itaabulan. Dakkel agatad day jay, tapara pa iti pag-repair iti balay. Ay, kaslama di tagparparik na kanyak saan mo't siguro may turod ni James ti mangloko kanyak. Amo kay patpatagnak. Iso anas ka na punasak ti anyaman asaan anasaya at ama pampanunot ko. Ay, pakawanan nak, Diyos ko. No makapanunot ak iti madi kontra ka ni James. Sapay ko mata saan apod no ti atap ko. Apay nga aging kaitakat di pa imay ni James dito'y balay. Day tangarod ti dakaskas daaw. Uray di impatulod ni na din akwartata, idi na palabas abulan ako nana, kat di na pa'y naitad. Kat ti dakas na, dakdakkel manen agatad ti impatulod ni na din itaabulan. Day tama ti pakas daawak. Ay, kaslad dati sana nasaya at mapaspasamak Agpadata iti pampanunutan lakay. Kanya nga tano, mapantarantaan ni James iti pagtrab-trabahuan na. Agbati kalatan dito'y, siyaklaan ngayon. Agpakadwa kita anak ni kumparek. Nas ka na maamuan tanoan niya tinapasamak kan ni James. Napan ka din ni James di tabalay? Saan pa'y ngarod anak ko? Madanagan kami mutan ka ni tatang mo. Jack Pulos makontak, nanang. Di kang danag. Kuna ni tatang mo, ang mapandarantaan inton bigat iti ayan ti pagtratrabahuan na. Nasken ang maamuan na, no anya tinapasamak iti kaayat-ayat mo. Madanagan akmutan, nanang. Itala na pasamak ti kastoy. Apay ngay Jack Pulos makontak. Ala, di ka madanagan anak ko. No anyaman ti resulta ti pagnadatatang mo inton bigat. Maamuam adagos. Sige nga rod, nanang. Umawag ak tumanan inton bigat. Tapno maamuak ti resulta ti pagnadatatang. Narabian kayon anak kaawid lakay. Kumusta nga itinapanan niyaw? Ay, bakit? Awanan. Talaga alino ko lang dahi James ni Nadine. Ha? Nay, pagkunam lakay. Nakasarita yo ka din ni James, iti ayan ti pagpapaayan na. Nabayag ka na saan asimsimrek iti trabaho na. Kat saan da nga amaw no ayan na ita. Anya, ay Diyos ko. Oo, naimot na dya taon. Dila na asyan motan kanina din. Daitan di bagbagata di kanina din. Bakit? Rumbang kumaasaan ang nagtaltalag adagaws iti daya alalakay. Anya nga ita? Entaray nanti kwarta ang nagrigatan di anak tayo di abroad. Ay, anya laangan nga iti makuna ni na din no maamuan na da ito'y.
Kaasimot di anak ta. Nagtalak iti husto, iti kunada ang magipatpatagkan kwa na. Ngaman ang lilaw mo't gayam. Ngaron nas ka na maamuan adagos ni Nadinday Tawi anapasama. Kumusta nga iti pagnayo? Nakasarita yu ka din ni James? Latingitag anak ko. Ngam awan ti James anadanon may iti sigod a pag-ubraan na. Anya ti kaya ti asawan tatang? Napayak ka nun asaan asimsimrek ni James. Kat awan ti makaamaw no sa dino daayan na ita. Anya? Diyos ko. No kasta. Pudno ti atap ko. Apoy anaramid ni James kanyak na ito nagtalagaktan ko na. Ay na anak ko, intaray na di kwarta nga intalagmukan ko na. Nagdagkalagatan dayjay tatang. Para kada kayo dayjay kaninanang. Naday. Nagsakit na itingay naramid na. Kunak na mapagtalkan ni James. Namsaan mo't gayam. Sayang ti kwarta nagbanugak iti mano abulan. Ayat ko lang amay patarimaan niyo ti balay tayo. Ala anak ko, saan kumaday tati pakapir dyan ti panunot mo? Kwarta laang tinapukaw. Amo ka nagrigatam dayjay ngum dakdakkel to ti sukat na anak ko. Tata. Kasta talaga na day. At dadag iti tao anasidag ka na tayaw. At di tayo namnamain na makaaraming gayam iti may kaniwas. Ang sirpi ko maaliksyon kan kada ito'y anapasamak anak ko. Nagsakit na ito'y anapasamak tatang. Gunak na yung patagnak ni James. Iso nagtalagaktan ko na. Hanggang saan mo't kayam. Manangal lilaw mo't gayam di awanan bayin na lalaki. Manangal lilaw. Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi akan ito manang Emmy. Kaya rigak ti kandila nga ininot amarunrunaw. Takalaat anakariknaak iti panagkapoy, gapo iti impadamag kanyak ti amak. Nang namnamaak ngamin manang, impagarup ko no napudno kanyak kadagiti insawang na, amang bukal kami iti naragsak a pamilya. Iso ajak pulos impagarup alukon naklagayam. Naglalaok tinariknak idi. Pasaray at dapayan dagiti gundaway ama imay mayengak amang pampanunot iti napasamak. Naimbaglakit din tadinak binaybayan nila ni agayam ko akadwak a nagabrod. Inandingay nak, kasta
kasamutan ti daduma akadaraan tayo, anakasiningad ko idin ijay Singapore. Malaksit kadakwada, mamatiak nga ingkar kararagan dakmet dagiti dadakkel ko. Kan kang ronaan ti amin, ingka gumaak ti ad-adda akimpet iti namarswa. Tapno maikanak iti naan-anay akired, amang saranget iti dimteng nga angol iti biyag ko. Iti ababa sarita manang, naka-move onak. Ingka gumaak tinagurnong manen, kat sa anak mo't anapaay, iso nga idiaddan pang rugyak nga agnegosyo, jakon nagsublipay iji abroad, kalpasan ti kontratak. Kat imbaot ko ti urnong ko iti negosyo, nga aging gaita, kat iso ti mangbibiyag kada kami, kada nanang. Agpaay ko maaleksyon ti insalaysay ko manang, tapno awanon ti mabiktimapay, iti manangal lilaw a panagayat, akas iti napasamak kanyak. To'y pagayam mo, Nadine. Pagayam Nadine, nasaam at talaga tinapasamak kan ka. Ngam saan ka matamabali na pabasulan kadagidi akan ito? Karelasyon mo matday di alalaki. Talaga la siguro anak kapoy ti tao no kwartan ti pagsasaritaan. Tapagaam mo tayo mat, ado at talaga tinalaka ang masisirap iti rimat ti pirak. Naimbaglaangan ta nakabangon kamatlaang. Kat mamatiak, anatib-tib ker, ken maswais kaitan. Isoanan na namomon ti imnas ti panagbaligim. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibia.